Channel Ensera enggau Jerita Tuai. Nya alai, pechah periuk tanah ganti periuk tani, padam bulan ganti matahari, parai sida tuai ganti tubuh kami. Oohaa! Iya, selamat lemai menyadi oha menyadi au begulai baru kitai ba tusun ke 16 sada Panggau Libau tu kujung ke agi. Terima kasih ngagai bala kita ke semampai nitih ke aku, semampai begulai enggau aku. Pia mega nadai ansa, nadai pejal mega menyadi sapa ke nitih, sapa ke rindu nadai ngawa. Au nya tepanggai ba kita empu. Channel tu segi ulih dibuka kita. Nya alai menyadi aku enggai lama ba mua tu ngambi kita ke nyamai lalu ninga aku bensera. Anang ba anu anu, anang bekomen kena entu manah enggai ke ID di di block aku menyadi. Hah enda ulih control RTC ba channel tu endang tebarang ku iya. Huh ngumba diri RTC tu nang menyadi pama iya. Kadang-kadang sumbuh-sumbung RTC bejaku anang menyadi kati ke enda bekenya ne tua ke ngatur channel tu. Iya ka enggau, enggau mega iya. Iya ke enggai enggau peneka ti nya tadi jok kitai ti nepan perau ne nyarat ke perau. Aram menyadi kitai ke rindu sama bela ngayuh ke perau kitai mayuh ulah ne menyadi. Arap ke kitai tadi anang nganu pangan diri empu menyadi au minta ampun ti tinggi jaku nya ke sema nya tadi deh anang bebelok-belok. Aku ulih melok ID kita menyadi. Enda kita temu ke channel aku ba anang komen tau udu endar nganu aku. Buji aku tu tadi. Ukai nya mai lelemai hari nusi ensera ngitang ngitah ke tadi empu ngelulu bejaku ke tadi empu. Ti nyamai nyau semua nyu bisi magang nyadi. Ba mupuk kitai bensera. Tudah junau uncha enggau unching ke ba menua orang nya tadi madi aaa makai mega sida tiga iya. Orang ke malik kiba kanan enda tebaru meda gaya pengidup sida tiga. Endai buah dikenang ku lama bentang sida ke makai nya menyadi laban bisi mega orang enggai ke enggai ke kelalu lama pia ku jaku. Nemu endar au enda ga lama menyadi ni ku kita kadang-kadang tang kadang-kadang ni ku aku. Udah nya tembu ke makai bala orang bukai tu tadi ka belabuh belian. Nya alai sekumbang orang ke betugung. Nyadi tudah unchang unching tadi udah mulai ke terimpu ngagai bilik Pei Ulau. Empai ga entu tau orang berengkah dina nemu. Nama kebuah sida tiga mulai ke terimpu. Enggai enggau orang begelumu din. Taja penjaku sida tiga nya tadi endang datai ka enggau orang begiga ke nya. Lebuh ke betugung sida tiga tadi ba bilik tudah Pai Ulau. Nya mah Pai Ulau lalu madah sida tiga aram igat kin ke baru kitai ngulu orang ke belian. Din orang ke mayuh. Nulu ngulu orang ke baum nama enda tai dikaum ka kereja orang. Eh endang ngawa aya di enggau ra kin ke lagi dimai berita kami tiga tu te lelak enda enda entu nyamai isi pia ku jaku. Lagi ga nitih. Au au. Nya meh sepengudah pulau ke mupuk enggau orang ke baum nya deh menyadi orang ke ka belian. Nya meh tudah uncha lalu bejaku enggau menyadi dua iku nya. Adi ba runding aku tenda nyamai ku meda orang merening kitai selemai lemai tu. Laban pendiau kitai tiga amat nyelai ari orang menua tu. Pelaba aku bisi ati-ati orang ka nemu nemu pendiau kitai. Enda tau lama kitai tiga ditu. Tau kitai tiga lalu mupuk ti ka mupuk diatu. Pia ku tudah uncha madah ngagai dua iku nya diri menyadi. Apu enti orang nemu kitai munsuh enggai ku orang melampat ke kitai tiga. Eh nya pengawa sida iya kapa sida enda melampat ka. Ga kitai tiga anang mungkal nanjal orang. Kati ke kelenyau nya dah. Iga kitai tiga enda nyaup ngiga nya. Ooh. Nya ukai ta batang pejalai kitai tiga ngiga orang kelenyau nya tu menua munsuh kapa enda lak ka aja. Pia ku tudah junau ga nyaut tudah unching. Ooh. Enggai ke mayuh penanggul. Ngai ke nyelekat kitai ditu. Ukai nya bebatang pejalai kitai. Pia da ku jaku. Aa. Meda nya baka nya. Dia da tudah Unching lalu bejaku enggau aka iya Uncha. Nganti Apai Ulau datai dulu ga kitai tiga. Udah nya baru ketiga mupuk. Nya alai lama sida tiga tu tadi menyadi nganti Apai Ulau ke datai. Nyu baka ke dajih laban Uncha engka iya ngansak ngena chara kena dipeda ngasuh Apai Ulau ngenatai ke terimpu pulai ke bilik. Enda lama udah nya menyadi nya amat tedinga kaki Apai Ulau datai. Nyadi indai Ulau meh nya sigi nadai mindah iya dapur meratika pengawa sida tiga tekena mindah nya dah. Tang iya enda enda ngachau enda entu bemunyi. Nya melebuh Apai Ulau datai dia deh sida tiga menyadi telu bejaku enggau Apai Ulau. Aya beketu tu aya laban di tadi madah ke menua kita tu bemunsuh enggau menua kami. Nya alai enggai enda nyemetak madah ke diaya. Tang, aku arap ke dipegila lusa ingat ke jaku tu. Laban ku udah rembus ba endur ditu pia mega chara di enggau kami tiga manah. Nya alai enggai enda madah. Aya kami tiga tu mah datai ari menua Panggau Libau Lendat Dibiau Jila Isang. Kami tiga tu mah anak Keling Gerasi Nading Bujang Berani Kempang. Kebuah kami tiga ke rembus ba menua tu laban deka napat ke menua Daluh Madang Buluh. Engka adi nemu kini tunga tuju menua nya. Pia ku tudah Uncha bejaku enggau Apai Ulau nya meh Apai Ulau menyadi terangap iya. Ninga utai nya ke endang bebatang ke disebut sida tiga. Apo igat. Amat orang menua Panggau Libau kita tiga tiga igat. Iya maya sigi iya nya di meda kami tiga beketu. Amat enda bula meh orang Panggau Libau tu besai kering tinggi. Pia ku dalam ati tudah Apai Ulau. Aaa igat. Nama kita tiga tu ka nyerang numbang ke menua kami. Enda aya munyi ku jaku ku tadi. Ka ngiga menua daluh madang buluh. Ooh. Sekira ke sebulan meh pejalai ari tu ngagai menua nya igat nadai jauh. Ulih lawa kita tiga. Pejalai kita tiga ni nya ka lama. Pia deh ku jaku apai tuai nya. Laban kami endang semakai enggau orang menua nya. Orang menua nya nadai tak jauh endar betakah aja ari menua Jenung. Sepengudah menua kami tu menua Jenung da nya baru menua sida iya. Pia ko apai tuai nya. Oh pia naya au baka nya meh iya. Sepengudah tu kita deka betemu enggau menua Jenung. Bejimat kanak bejimat. Aku gaga ati. Laban ninga kita tiga datai menua Panggau ku enda kala meda orang Panggau Libau. Tang ngarapka sida kita tiga bejimat ke ba jalai enggai ke kita tiga parai digasak ke orang. Enda aku madah ke orang diga enda aku madah. Anang irau. Tuai ibu enda madah ke orang. Pia ku tudah Apai Ulau. Ninga Apai Ulau ke bejaku munyi nya. Nya alai tudah uncha menyadi iya lalu bisi utai da beri da bungkus iya tu tadi ngagai tudah nama nya tudah Apai Ulau. Aya ketegal pementas ati dia aya tu aja utai ulih beri ku ngagai dia aya. Tu meng kerabun gembar tubuh ke ulih aku ngelama tu da bagi aku mimit ngagai dei. Agi ke naka tiga turun beserak di agi ulih ngena tu aya. Kingatka, engkerabun tu kena kita ngelalai kediri empu enti maya bemunsuh enggau bala kami di menua nyin. Engkerabun tu nyelai aya. Enti orang nya endang sigi jai ati enda tepeda ke kita. Nya alai kita ke manah ati tau ngena tu. Tang, enti orang ke jai ati ka ngena engkerabun tu, engkerabun tu mega nemu munuh. Nya alai semina orang ke manah ati enggau orang menua Panggau Libau aja ulih ngena engkerabun tu. Pia ke tudah Uncha bejaku enggau tudah Apai Ulau gaga Apai Ulau menyadi diberi orang Panggau utai pekenya. Nya alai tudah Uncha Unching enggau Junau ninga menua tudah sida jenung bentara enggau sida menua sida nya enggau daloh madam buluh gaga mega ati sida tiga. Nya meh tudah Unching bejaku baru nanya apai tuai nya. Aya, kala deh ninga orang benama Ayur? Nya lama apai tuai nya enda enda bemunyi. Ayur aya, engka bisi kala mansa menua kita tu. Uhh. Enda ku kala meda orang benama Ayur igat. Enda kala. Tang aku kala ninga cherita orang ke benama Ayur. Iya bekeni ku ketemu di di aya. Oh lama nya puluh taun ku udah lalu. Ku kenu ku orang ke nusi pulai ari menua sida jenung mu nya orang ke begawai. Jai gamal Ayur tu. Enda manah gamal iya. Ketegal iya meh orang kena nyadi ngayang babi suba igat. Babi telepas ke iya. Jai ulah ayur tu kenu ku sida iya. Maya nya bala sida jenung enggau pai sabit bekait ka ngayang babi dua iku. Nyu temu telepas ke utai ke jai gamal baka nya kenu ku sida iya. Aku enda enggau maya nya adi nadai anak enda enggau. Laban segi enggai enggau orang mayuh macham pengawa. Laban aku nemu. Nya alai aku enda enggau nemu pengawa orang tu enda entu mentas enggau mensia. Pia ku tudah Pulau. Nya alai ninga jaku Pulau ke munyi nya reti nya tadi ayur nadai mansa menua nya. Kesema iya mansa igat enda meh aku nemu enda tepeda ka engka maya ke turun. Ka enda ngetu mega ba menua kami. Pia da ku tudah Apai Ulau bejaku enggau sida tiga. Ti bekenya aya mupuk kami tiga au malam tu. Enti kita serumah nanya padah kami tiga tu mupuk laban berumban mega ka mulai keterimpu ke menua. Laban agi jauh pejalai kami tiga. Anang madah kami tiga ngelawa menua Daluh Madam Buluh. Pia ku tudah Uncha. Au anang ila ti kita udah pulai ti mansa tu anang enda ngetu pia deh ku jaku. Eh nadai ngawa nya aya peda kami tiga enda ngetu nadai menya ngachau. Semina mih ila madah madah ke diri empu ajar peturun di padah ke peturun apai ulau nemu kami tiga dah. Pia ku sida tiga nya. Nya alai lalu mupuk sida tiga menyadi ninggal ke menua nya orang ke menung ka belian. Belian ke semengat orang ke retaban ke jelu tama ba lubang batu. Sida tiga enggai ngiruh ke nya enggai kiruh laban agi jauh utai ke patut dilawa. Ketambah mega utai nya tadi dedinga sida iya ukai ayut nadai kala mansa menua nya. Nyau sida tiga tu tadi nyingkang malam laban junau ke ulih meda malam. Meninggal ke menua Pulau, menua munsuh mega menua nya. Tang dela nadai da kayau, nadai da dikachau sida tiga. Singkang sida tiga semalam malam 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 nyadi nya nyu siang mega hari siti singkang baru mega pejalai. Maya penyauh. Lebuh maya kelelak, lebuh maya kelapar maya ke ika, sida tiga sama bela nemu nama utai ke patut gaga. Au. Pandak ke cherita menyadi laban segi ti anak orang Panggau nadai ulih dikira kitai. Nadai ulih dikenggai nadai ke ditelah kitai ditu nya menyadi pengidup sida tiga ke mansa kampung. Nya alai dia dari siti umbas iya pengelama udah ninggal ke menua sida Pulau. Dia tudah Junau tadi lalu bejaku enggau aka dua iku. Aka, udah berubah menua tu peda aku aki, aka. Pusin menua tu dah enda enda sama. Peda batang ai tu mega baka nya enti duai deh beratika. Pia ke tudah Junau. Nemu ku adi sigi nemu meda utai baka nya udah berubah. Pendiau menua tu mega peratika ku pusin. Adap endur mega enda sama. Ha tentu metu menua jenung kerepadah ke Apai Ulau. Pelaba ku iya maka anang enda bejimat kitai tiga. Nya alai datai ba batang ai siti umai iya pemesai sigi temu menua nya tentu bisi orang nguan ti majak kili ka laban pendiau orang sigi kili kena patut kulu pia ku jaku. Nya meh sida tiga lalu ngili ai sungai nya. Ba dili sida tiga nitih ke tebing ai. Tai kemar nadai mega ngachau ada bekechit, teperejuk, desuruk. Semua utai nya nyamai dikereja sida tiga laban segi tai rumpas. Enda mega lama udah nya, nya baru sida tiga ninga orang tachuh. Nyu munyi ke nama nya tadi bumba ke pangan diri da orang ke didinga. Tentu nya mayuh. Laban nya tachuh deh. Nya alai sida tiga ke ari ulu bedarat ari sepiak ai muak ke ari kanan. Nya meh sida tiga lalu beratika ninga orang ke tachuh. Apo adi bisi orang sigi amat menua jenung tu. Gadai kitai tiga nya tachuh orang nya enda nemu nama pengawa. Pia deh ku jaku. Nya alai, pejalai sida tiga ke ninga orang tachuh endang dipegadaika. Taja pia, dalam sida ka begadai, sida ka berumban ga anak ti ka meda nama pengawa orang ke tachuh nya. Ha. Nya alai bejalai baru sida tiga ngili nya nyawa orang nyu majak mega terang didinga orang ke tachuh chapuh. Lebuh sida ke datai bentang tiku memimit nyedia menyadi nanjung ke tanjung pendiau nyedia. Au. Dia da sida tiga tadi beratika pendiau orang. Nya meh sida meda orang tubuh enam iku lelaki. Nyadi sida ke tachuh tu tadi tak sama bela gaga ke diri empu ke bulih babi. Pulai ngabas panjuk orang tubuh enam iku. Engka nya baka nya mega nya. Iya ga peda ga amba nya tadi deh. Bekau kaki ke disintak panjuk babi besai babi nya ku nyenu ku jerita. Nyadi tubuh enam tu tadi ke tachuh tadi gaga bepadah ke bejaku ke beketu bekenya ooh tu ketu kenya. Gaga amat tu lagi pia ku jaku ooh kenyang makai belauk tai ke beketu. Huh. Iya nama panjuk ke mua dulu enda dabas kitai, pia ku siku ga nanya engka tak bulih baru. Nya alai menyadi. Iya ke endur sida tiga ke datai tadi amat baur panjuk ga mua ari ulu. Enda tengam ngam amat bulih mega panjuk nya kenu ku jerita nya meh sida tiga tadi lalu lari ke tisi. Ngelari ke terimpu ari panjuk nya ninga jaku siku madah terimpu ka ngabas panjuk ke ulu. Huh. Nya alai. Sida tiga ke ngelari ke ulu. Bekau kaki sida tiga endang udah dindik ke ba paya. Enda berasai deh. Huh. Nadai nya tak jauh. Panjuk siti ke mua ari ili nyin tadi ke endur ke bulih babi enggau panjuk ke mua ari ulu. Enda jauh nya. Huh. Jaku deh dinga, tubuh deh dinga. Nya alai, ari enam iku tubuh tadi dua iku mansang ke ulu ke ngagai panjuk ke bulih siku da nya. Nyadi Junau, Unchang enggau Unching lalu belalai nyeliah ke tadi empu. Nadai te mayuh utai te endur sida tiga bejalai ba entang kayu ke tumbang. Nya meh sida tiga ngali ke diri empu menyadi enggai ke dipeda orang nya. Huh laban nya menua munsuh. Au huh baka ni enda sida tiga tu nyalai nganti kitai nyambung. Nadai ngawa. Mupuk dulu ku menyadi. Terima kasih.